Loqmanî Hekîm namê xo Camîsa bîyo. Namê dew verên. Camîsa bîyo, daîm vejîyo re nîçîr, awcî. O vera şîyo, o va quma, germ o, qîrayîş amo. Qîrayîşê de zaf bêhemd amo, eceba no çi qîrayîş o? Xo veng ro giroto şîyo, şîyo, şîyo. Marê hîrê şorî pirosîyo aslanî ro. Mar. Hîrê şorî pirosîyo aslanî ro, hilke, hilka aslanî ya. Lawo, ez aslanî bikişî, mar mi weno. Ez marî bikişî, aslan mi weno. Duşmiş bîyo, lawo aslan tenge der o. Willayî ez marî bikişî. Reseno marî, qamê keno vera mar, na het û het mar, cor de êno war. Cor de êno war, no vazdano. Vazdano vano ez şorî xo raxelesnî. Şono, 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 qayt keno aslan hilkeno, aslan hilkeno, aslan hilkeno. Aslan ke bîna xo cêno, nefesê aslanî êno ver, aslan vano de ti meşo ke ez amo. Aslan pey ra nano ro dime, no remeno, aslan kuno nezî, aslan dorme ro nîya êno, şono yalvarmîş beno, dojikê xo ta dano. Seke kutikê însanî dormê însanî de êno, şono dojikê xo ta dano. Ha, wilay no aslan qarşê mi nêkeno. Aslan dorme de êno, şono, êno, şono, aslan ver de nîşeno ro, gineno war ro, vano bê mi ronişe. O vano ti raa xo ro şo, ê jî raa xo ro şo. Bê mi ronişe. Nîşeno aslanî ra. Nîşeno aslanî ra, koy ro şime na raye ro. Şonê, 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 rayî benê dire. Uca vindeno. Kamcî raye ro şime, na raye ro şime. Şono, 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 şono şeher. Şono şeher. O dime şono, aslan dime ro. Rivenî şono, aslan dime şoro. Milet vano lawo şima to no heywano yirticî qey ardo? No zerar dano însanî. Xeyr, heywanê mi zerar însanî nêdano. Zemanê pîya cêreno, gemîye urzena ra. Gemîye urzena ra, nîşenê gemîye ro. Şorî verê gemîye, vano mi kî gemîye. Vano aslanê mi bicêrê gemîye, nê heywanê mi bicêrê. Vano ti xêr a, ti çik a, no yirticî yo, însanî paramparçe keno. Zerar dano ma, ma nêcênî. Ci ra vano ti şo, vano mi jî ci ke, xêr ci nêkeno. Gemîye dana raye. Gemîye dana ra, no xo erzeno deniz dime yeno. Dime yeno, yeno, en netîce boxulmîş beno. Aslan xelesîno. Loqmanî Hekîm êno, zaf cêreno. Şono qayt keno ke marê sîyayê, marê beleke girota piro heqaret keno. Zaf piro heqaret keno. Lawo na hermeta, no maro erkek o, no naye ro heqaret keno. Ez se bikerî, se nêkerî, uqe erzeno, uqe marê sîyayî ro nêginena, yanî marê sîyayî bikişo. Ginena mara beleke ro, mara beleke xelesîna ra. Hekîmî Loqman uca ra êno Adana. Êno Adana de vejîno, Adana de xuya hegmênî vêneno. Xuya hegmênî vêneno, kuno mexare, mexare de xuya hegmênî vêneno, lo na xuya hegmênî ya. Şono arkadaşanê xo ra vano ma hegmên dîyo, bêrê ma hegmên vejîme. Kamî raverdîme, kamî raverdîme, Camîsay raverdîme. Hona Loqman nêbîyo, Camîsay raverdîme. Camîsay verdanê ra, hegmên danê ci, danê ci, danê ci, danê ci, danê ci, hegmên oncenê, hegmên xelesneno, vano lawo ma serê nê qapat keme. Şoro tede vindo, ma nê hegmênê xo beme biroşe. Serê dê qapat kenê. Serê dê qapat kenê, Hekîmî Loqman tede maneno. Qayt keno na hetê mixara esta, na hetê mixara esta, na hetê raye esta. Tiro şono, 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 lê Şayê Mara de vejîno. Şono lê Şayê Mara de vejîno, Şayê Mara ti çik a, çi nênêsî ya? Paşa vano wilay ez nêzano. Ê jî amo îta de vejîno. Durumê mi nîyanên o. Şayê Mara vano, zemanê maneno, Şayê Mara ra vano ez îta îdare nêkeno, mi berze dinya roştî. Vano to erzeno dinya roştî, serê mi wena. Xeyr vano. Ez serê to nêweno. Ez cayê to nêvano. Ti vana, vana. Ti cisnê Adem a, to şito çîgli to, ti cayê mi vana, ez cayê to nêvano. Pekî vano to çêna mi kişta. Kotî? Vano filan mewqî de. Ma rê de sîyayê piro heqaret kerdo, to eşta, ma ra sîyayê nêgiro, to çêna mi kişta. Evet vano. Ê ma rê sîyayê a çêna to ro heqaret kerdî. Mi jî va nê ma rê sîyayê bikişî, naye dest raxelesnî. Mi oqê eştî. Mi oqê eştî, oqê ma rê sîyayê ro nêginê, ginê çêna to ro. Pekî ez ê ma rê sîyayê biyarî ti nas kena? Hay hay nas keno vano. Emir dano ma ra, ma rê oncînê. Ma rê oncînê, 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 ma ro sîya kewto binê mar de, binê mar, mar de. Ava nanik. Naw vano naw. Tu çêna mi nîya kerda, yalan çin o. Evet. Çî de henî bîyo. Dano ma ra vano berê nê fekê nê bicirî nîya cor de ya qilaşnê. Ê benê ênî qilaşnenê ya vano, mi berê dinya roştî ez ta îdare nêken. Ez to erzeno dinya roştî, yalnız ti sarê mi wena. Paşa hênî soz bo ke sarê to nêwena, cayê to nêwena. Ti vana, vana. Erzeno dinya roştî. Erzeno dinya roştî paşa nêweş kuno. Paşayê Tirkan nêweş kuno. Nêweş kuno, doktorî meyane kenî, vanî îmkana ke no weş bo, no çin o. Gona şayê ma ra ma nîdîme nê, no ra nêxelesîno. Gona şayê ma ra. Ê ma şayê ma ra kamî dîyo? Kam çi zano şayê ma ra kotî? Vano miletî biyarê, rut kerê, meyane kerê, şayê ma ra kamî dîyo, canê dê belek belek o. Canê dê butun belek belek o. Miletî anî, miletî anî, miletî anî, miletî en netîce de camîsayî benê. Camîsayî benê, rut be benê rut, vano tu şayê ma ra dîyo. Vano mi nêdîyo, vano tu şayê ma ra dîyo. Ma serê tu danî piro. Tu şayê ma ra dîyo, cayê şayê ma ra vaj. Ê can şîrîn o. Qayt keno serê de danê piro, evet vano mi cayê şayê ma ra dîyo. Beno vano şayê ma ra naw îta de. Uza de bilim ademî wanenê, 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 şayê ma ra erzeno tever. To fotografê de dîyo, resmê şayê ma ra to dîyo? Dîyo. Şayê ma ra erzenê tever, vano, mi to ra nêvat sarê mi wena. Paşa vano, can şîrîn mi serî. De vano bê to ra persê vano. Vaj, keno tenya. Vano benê hîrê cayî de sare birnenê. Gona min a verêne zehîr a, gona ortêne kam buro beno doxtor, beno Luqmanî Hekîm kam buro. A zehîr danê to, şey, kenê fîncanê. Fîncanê kenê zehîr ayrî kenê fîncanê, ê îlacê bînî ayrî kenê fîncanê. Hênî bike ke, tîqet bike, gona min a ortêne mewe sada ke ti burê ti patlamiş bena. Gona min a bîne sada ke ti burê, ti bena Luqmanî Hekîm, bena doxtor. Zaf tîqet keno. Sare birnenê, sey keno, fîncananê ke ver de nanê ro, fîncanê degiş keno. Fîncanê degiş keno, a fîncanê doxtor weno. Ser doxtor weno, doxtor cara patlamiş beno. Cara doxtor patlamiş beno. Nê bî şayê ma ra. Bî şayê ma ra kitab nivîsneno, kitab nivîsneno, kitab nivîsneno, kitab nivîsneno şayê ma ra. Û Luqmanê Hekîm rojê şono serê koprîyê ro raştê Cebraîlî beno. Raştê Cebraîlî beno, Cebraîl ci ra pers keno, vano eceba Luqmanê Hekîm kotî yo? Luqmanê Hekîm vajî. Kitab cêno waneno, vano Luqmanê Hekîm serê qetirê de denizî ro. Nê, Cibraîl. Vano Cibraîl kotî yo? Cibraîl vano serê qetirê de denizî der o, qetirê de teng a, kitab dest der o. Ê û mordemê kitab wanenê, ne zaf derg o, ne zaf kilm o. Orte boylî yo. Ane tifê qayt ci keno, ey vano tîya. Vano Luqmanê Hekîm tîya, uca Cebraîl qenata şatneno, kitab dest ra gineno war. Kitab dest ra gineno war, raya ra şono, kitab nîya nivîsneno, nivîsneno, nivîsneno. O doxtorlî uca ra mendê. Şayê ma ra. Doxtorlî uca ra mendê, uca ra tepê çi bî? Heya endî şayê ma ra şî. Butunê vaşî, butunê nebedatî, butunê kuroyî, her çî çiqa ke bî tey ame zon. Ez nêweşê filan yo, ez îlacê filan nêweşî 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 yo, îlacê tamamîle nivîsnayî, îlacê tamamîle nivîsnayî kerdî tamam. Mordemê nêweş kewto, genc o, şono vano mi meyane ke. Şono lê Loqman Hekîm, no? He, şono lê Loqman Hekîm vano meyane ke, meyane keno, qaytê ci keno, destê xo erzeno, îlaca erzeno, kamcî îlac, îlac lerzeno. Ez îlacê nêweşîya dînî yo, ez îlacê nêweşîya dînî yo. Vano îlacê to lê mi de çin o. Ti Loqmanî Hekîm a, butun nebedat, kurrat, kuray, eşq, butun çîçek to de êno zon, nêweşîya, dermanê mi qey lê to de çin o? Vano derman to lê mi de çin o. Dano ra. Nêweş o. Dano ra êno nîşeno ro, dano ra êno nîşeno ro, dano ra êno nîşeno ro, şono sîya zinarê rê nîşeno ro. Sîya zinarê rê nîşeno ro, birê mal êno. Birê mal êno, birê mal êno, mêrik mîyê de qere doşeno, şitê mîyê keno tase, ya sîya zinarî de nano ro, ez şorî virnîya malî, malî yaşanî bêrî, şitê mi tayê serdin bo, ez hona şitê xo borî. Hayrê nêweşî nîyo. Nêweş qayt keno malê de sîya vejîya, o şit a tase de werd, qedêna, difêna tase de virt ra. Ha, nêweş vano wellahî no mi rê bî xeyrê Heqî. Nê zehîr kerdo, ez nê zehîrî burî, ez şorî raxelesî. Tase cêno keno xo ser de, qayt keno nê zehîr nîyo. Canê xo beno sivik, bîna xo bi êna, nefesê xo êno, êno, urzeno ra şono. Urzeno ra şono, beno weş, hênî beno, beno zê gule. Beno zê gule, zamanê maneno şono lê Loqmanê Hekîmî. Ya Loqman, vano ti mi nas kena? Xeyr, filan tarî de, filan roje de ez amo lê to, to ez meyane kerdo. To mi ra va îlacê to lê mi de çin o. No îlacê mi qey lê to de çinî bî? Vano îlacê to lê mi de bî, quweta mi nêşa ci. Se quweta to nêşa ci? Vano mi gere şitê mîya qere biyardêne. Şitê mîya qere qolayî bî, mi ardê. Mi gere marê de sîya jî biyardêne. Mar jî mi girotê ardê. O jî qolayî bî. Mi gere o şit bidêne marî, marî o şit biwerdêne. Marî tase de ravirtêne, mi bidêne to, to hona bîyêne weş. Quweta mi nêşa naye. Quweta mi nêşa naye ke ez bidî marî, mar difêna ravirêco, bidî to, tu weş bî. Haza ke vano tu Loqmanî Hekîm a, ez şîyo raştê na olayîye bîyo. Vano Heqê to rê kerdo sebeb, ti xelesîyar bî.